Þú varst að hlusta á Karlakofan, slagorð í vinnslu. Já, góðan daginn. Þetta er Karlakofan, slagorð í vinnslu. Núna einmitt þegar við talum slagorð. Já. Þannig að við erum alveg búin að gleyma svo Örn Árnason segja slagorð. Karlakofan, eins og drasl, bara hlaðvarp. Nei, hvað sagði það? Það var ekki podcast. Eins og drasl, bara podcast. Ég veit að það slepp, sko, það var hljómbetur. Já, það er hljómbetur. Eins og drasl, bara podcast. Ekki eins og bara hljómbetur. En við þurfum bara að tala við þá. Já. Þú sendið tölvupóstur ekki? Nei, ég er ekki ennþá að gera. Gerðir það ekki? Sko, við vorum ekki búin að ákveða hvað við ætlum að segja. Við ætlum að halda eitthvað fund það. Höfum aldrei haldið hana fund, við þurfum bara að halda hana fund. Úlfur er núna með klamyndi, hann komst ekki. Já. Hann kemst aldrei, við ætlum að syngja hann eftir. Ég satt Úlfur með klamyndi frá að stunda kynmögg við Úlfur Ragnar. Það er alltaf ekki hægt, þú veist, hann er bara að missa þætti viljandi. Hann er bara, hvað maður gera svo næst. Hann er alltaf að taka sér lélega rafn. En já, þannig að Úlfur er ekki í dag. En þetta er Karlakofan laugardaginn 22. janúar. Janúar er ára búinn. Já, hann er orðið búinn. Já. Ég er brjála, mér finnst ekki svo janúar sé að klárast. Nei, þetta er búin að vera stöðumánuð. Stuttur mánuður. Syngjum febrúar. Já. Syngjum mars. Já. Áður við veitum að það komum páskar. Síðan smellum við fingri og þá komum sumar. Ég er svo spenntur og sko mér finnst skrítnast. Sko að þessu ári, þannig að 2024, áfyrir í 10. bekk. 2025, kláru 10. bekk, sko. Við erum að fara í menntaskóla. 2024 minni. Það er bara næsta. Mér líður alltaf að segja 2024 núna. Já, ég veit ekki hvað það er. Nei, sko, ég finnst 2023 sem ljótala. Já. 2023, það er flott. 2024, það er flott. 2002, með saman. 2022, það er flott, já, en 2004 líka mjög flott. Já. Það er bara sléttu tölunar. En nei, við erum að fara í menntaskóla á næsta ári. Já, það er magna. Ég veit, því það er brjála finnst mér. Já. Á næsta ári. Að þú búin að vala það ekki? Jú, MR. Já. Var það nákvæða? Mér leist líka, já, nýmálbrut. Nýmálárið, já. En mér leist líka ágætlega á ML, skólum við Laugavatn. Já, en það er náttúrulega langt að fara það ekki. Jú, það er langt og þá mun ég örugglega þurfa að vera heimavist. Já. En því þetta er fallegar heimavistir alveg. Já. Men það sé vera líklegt að þú fara það. Nei, það er ekki líklegt, en ég myndi vilja prófa það heila. Já. Ég veit ekki, ég er svo að búa einn og eitthvað og... Já, þetta er áhört. Já, ég held að ML er gaman, sko, bara... Já. En að tíminn, hann heldur áfram að líða. Já. Og við maður þá verið komin upp í háskóla og að byrja að vinna og komin eftir legin og dauðir. Já, það var að setja sér dauðan. Það styttist í dauðan. Sko, þegar við byrjum þetta hlaða fyrir 2 árum, það hugsa 2 árum? Fyrir það er magna, sko. Það hugsa ég með mér. Það er svo mikið eftir á lífinu. Það er svo mikið eftir að barnæskunni. Það er svo mikið eftir öll. Núna er ég hugsa, hvað stutt í dauðan? Það er sko 1,5 ár. 1,5 ár í dauðan. Nei, 1,5 ár, hann gæti alveg fyrir bara í, já, sko... Já, það fara að styttast í endur á bara dauðan. Það var að styttast dauðan. Það er minn en 1,5 ár, hann til að klárum skólan. Já. Það er brjála. Já. 1 ár, og þá verður það meirinn hálfnar með 10. bekk. Já. Og síðan bara því nokkrum mánuðir. Hvað við byrjum í sem frí, hvað er júlí?
Júní minni, já. Sko, ég man aldrei þessa stundatöflu. Man aldrei, ja, því hvenær þetta byrjar og hvernig þetta svo flókið. Því júní, þannig að síðan, þetta bara því 1 ár og síðan februar, mars, apríl, mæ. Og síðan erum við bara eiginlega búin skólan. Júní alltaf bara eitthvað, við fíblast og við erum ekki bara að byrja nýjum verkefnum, við getum ekki bara klárið það næsta ári. Við verðum í MR og Versló og MH og MS og eitthvað. Það líka svo mikið sem við ætla að gera. En ég bara hef aldrei gert það. Armundur. Þetta bara magnað, sko. Nú ætlum ég að hljóma, sko við erum þetta að hljóma svona alltaf eins og við séum að verða gamlir. Nei, við erum þetta með einhverju 9. bekkar. En Armundur, ef þú hefðir mátt breyta einum hlut í lífinu, hvað hlutu væri það? Þannig ég myndi þá breyta ykkur. Ég myndi vilja... Að því ykkur sem þú getur breytt, ekki bara þegar ég vildi að litlu bróðir minn var ekki til. Nei, ykkur, hvað hefðirðu gert öðruvísu, hefðirðu gert það í dag? Ég hefði svona... Ég veit það ekki. Hvað myndi það segja? Ég held að ég myndi segja ekki vera svona rosalega háður MR. Ég held að ég fari í MR, en síðan líka ef ég skipti skoðun, þá það örugglega ágætt, því þetta alveg, sko, ég get alveg, sko, mig langar kannski að fara eitthvað annað, ég veit ekki, ég auðvitað ekki komin á þann hluta að skoða menntaskóla en þá, ég byrjar á því, en ég ekki komin á þann hluta að ég þarf að fara að gera það, en því ég bara alveg með Magga, sko, og Úlf og þeir var ég bara eitthvað svona við var svo ekki eitthvað að segja þú myndi bara MR ég bara passa að fara ekki saman menntaskóla þeir myndi gera grína mér allar eilíð. En sko, heldur þú svona við verðum ennþá með þetta hlaðar þegar við verðum svona 60? Nei. Akkur ekki? Hættum þetta í 10. bekk. Ég er ekki að segja þetta þetta er spá. Ég getur ekki að segja eitthvað fyrir... Við erum ekki að fara að hittast í menntaskóla. Þetta fer ekki lengur en menntaskóli. Sko, við myndum koma svona revival. Mörgum árum seinna. Og þá, sko, þetta hlaðar bara ekkert mjög vinsælt. Ég er alveg tilbúin að veikina það. En eftir, sko, mörg ár, þá finnur fólk þetta og byrjar að hlusta á eldgamla þætti og fólk er svo gaman, finnst það svo gaman. Þau vilja hún byrja eftir og hún gerur svona 10 fleira þætti og síðan þetta. Bara svona reunion eins og Hraðfréttir gerði. Ég held að þetta mun að gera það svona 20 ár. Armundur eins og Hraðfréttir. Já, eitthvað svona. Ég búist það fyrir 10 ára afmæli, það var eitthvað 50 ára afmæli. Já, ég held að mun að gera sko. En sko, þenni pælunið, þá eru alveg núna kannski svona 70 ár. Ég átti svona örgulega svona 70 ára ólíð. Sem að er... Og búið með svona 8% af lífinu. Sem er alveg svona frekar mikið þegar maður pælir í þessu. 8% alveg ágætlega mikið. En það er sant 92% eftir. Já, það er alveg 92%. Ná, já. Já, við erum að nálgast því að verða 15. Já. 15, 30, 60, 75. Nei, þú ert búið með 20% af lífinu kannski vekkar. Já. 10 til 20%. Já, þetta er að horta bæli, sko. Það er brjálað. Já, svona þetta. En já, Armundur, ég fór í bíó. Já. Bíó Paradís. Já. Besta bíó landsins. Er það? Já. Bíó Paradís æðislegt. Já. Hvað finnst þið vant sem Bíó Paradís? Nei. Er eitthvað vant? Ég veit ekki, þetta er svona... Hvað hippast það þurr? Það er alltaf. Nei, þetta er svona, mér finnst svona bíósali 2 og 3 og sér litlu. Það er bara svona heimabíó. Það er æðislegt. Þetta er svona góður myndi, maður sér eitthvað ekki hans þar. Já, en þú veist, þetta er góð staðsninga, það er mjög góð lykt annað. Hæðislega þetta. Mjög góð svona pappalykt. Já, elskar pappa. Já. Ég ætla að segja þér að ef að bíó væri ekki til, þá væri pop ekki til. Þýst. Pop er svo gott, en bara í bíóum eiginlega. En ég sko meira að fara að horfa til nachos. Já, ég má auðvitað ekki borða pop. Nei. Með spangir, ég má ekki borða pop. Máttu borða nachos? Já. Já. Það er mjög fór hlut sem ég má ekki borða. Ég má ekki svona borða
Maður eiginlega ekki bara svona rífa hlutum með tönnunum. Svo harðfiskur, ég má ekki rífa harðfisk í tönnum með tönnunum. Og því geta eitthvað tóast banginu af. Og maður gældur því bara epli bara svona beint, ég var að skera það niður fyrst. Því það er svo hart. Popp eitt að fáu hlutunum sem ég bara má ekki borða. Það er ekki hægt. En af hverju ekki popp? Og það bara festið spöngunum og eitthvað. Ég held að fyrir bak við það. Það er ekki líka karamellur. Jú, svona harðar karamellur. Já. Er ekki allar karamellur sem harðar? Nei, ekki allar. Það er svona eins og, svona, ég má ekki tyggja harðar karamellur og en ekki alltaf svona klístrar karamellur sem festast. En það er þýst hálft Macintosh farið. En ég má allavega ennþá bara bláu bitana. Og sko ég ætla að segja hér að ég hefði aldrei smakkað rauðu bitana eða bleiku bitana hefði það ekki verið fyrir spangitar. Þeir eru það ekki bara aldrei smakkað. Ég hefði smakkað það bara ég hef bara alltaf haldið að ég var vondir út að ég hefði bara eitthvað einu sem finnst þið vondir og það bara eitthvað vondir. Ég heit aldrei þannig en síðan bara læri ég nei, þeir eru ekki vondir. Ég er ekki verið að borða þá samt vondir. Ekki ég vondir og ég held vondir. Hvað er það að borða? Ég er að Snap. Snapchat. Já, Snap er ég það. Snapchat. Og með þetta samfélagsmiðl. Já. Hvað mynd fannst þú sjá? Triangle of Sadness. Er hún ennþá í bíó? Já. Hún er ekki það oft, hún var eitthvað 5 klukkan. Hún er ekki sýnd fyrir svona 1 ára. Hún sýndi byrja nóvember eitthvað. Ég partí sína alltaf myndi svona 7 mánuði aftur í tíma. En það myndu, þetta er þetta nóvember, en hún búið sýnd stöðugt og samt og alveg upplætt í bíóið. Já. Ég var þarna með systur minni og foreldrum mínum og amma mín afa. Já, og var þetta bara svona fjölskyldur reunion í bíóið? Eiginlega, við þurfum að skipta okkur og það var alveg bara allt hjálpað, það var ekki eitt sæti bókstaflega. Var þetta í litla eða stóra svona? Litla. Já. En samt, og þetta er samt líka klukkan 5. Já. Þetta er bara 1 sýning á dag. Það fannst svo mikið af fólki. Ég fór ekki í bíópartísögunni. Jú. Það er bara... Hvað þú var það? Ég fór að sjá myndina After Sun. After Sun, hún er góð. Já. Já, við erum mjög sem sjá hann. Já. En þú veist, það er bara alveg fullt. Bara, hvaðan kemur þetta fólk? Ég segi að bíóspartís kaupi hæðirna fyrir ofan og bara breytir, gefur bara nokkru aukalega bíósvali. Já, það er alltaf... Ég veit ekki, er það kannski alltaf eða ekki sjarman? Já, kannski ekki. Ég veit það ekki. Gæti verið því. En hvernig var myndin? Hún var bara alveg fyrir eitthvað góð, sko. Já. Þetta er alltaf ógæstlega hlutum, en... Nei, svona gupp. Er þetta drama, grín? Þetta er grín. Já. En, ég held að grínu minn sé bestlegin. Þetta er mjög mikið að gera grín af sístu ríka fólkinu. Þannig að þetta er samfélagslega ádeila kapítalism eiginlega. Já. Nei, þetta er meira... Jú, ég myndi segja sko að grínið er að karakternir ríkir. Þetta er örugglega ekki ef ég hef ekki grína ríku fólki. Þetta er ekki að grína ríku fólki. Já. En þetta er ekki að gera grína neinum sérstökum. Og þetta er allt karakterar. Þetta er alltaf óraunverulegir. Þetta er ekki þessi villibráð þýst. Það er allt þýst parodíur á alvöru fólki bara þetta. Þetta á að vera alvöru fólki. Þetta er þýst. Þarna er þetta þýst. Þarna er þetta mjög svona komedískir karakterar. Já. Þetta er karakterar fyrir komedíuna. Það kom einhver önnur mynd í fyrra sem var svona mjög svipað svona koncept og þessi mynd. Hvað, Triangle of Sadness? Já, veitu hvað er það? Þetta er eitthvað ríkt fólk. Snekkja. Já, þetta var... Var þetta snekkju eða? Ég minni það að þetta var eitthvað svona. Kannski er þetta Manstu hvað? Bullet Train? Nei, ekki Bullet Train. Hann lest auðvitað. Manstu eitthvað hann var Ég er alltaf að glöma. Það var eitthvað sem að Ticket to Paradise. Ég veit henni. Nei, mér liður ekki næst að sé bara svona svipað myndir. Já, þessi George Clooney. Já, ég veit ekki, þetta er eitthvað bara svona, mér liður næst að sé svona mjög svipað myndir. Ég veit svona ekkert hvað sem myndunum. Já. Þetta er náttúrulega fólk sem fyrir til Indonesia eitthvað.
Ég er ekki eitthvað brúðkaup eitthvað. Já, ég er kannski alveg öðruvísi en þú veist. Ég veit ekki, mér leiðast þetta var eitthvað sem. En þarna, ég kom með svo nýtt svona kombo. Þannig að alltaf þegar ég fer og pennan einmitt svona. Já. Alltaf að fá mig saman hlut. Ok, hvað þannig það er? Ginger ale, eitthvað? Já. Nei, Það er þetta. svona, er það bræna eða eitthvað annað? Nei, ég ætla líka alltaf að fá mér Smarties klapp. Smarties klatti Við fórum og eftir svona, karlakonum síðast viku. Já. Ég fekk mér þetta. Ég hugsa, þetta er svo góð blanda. Ég ætla bara þannig að Smarties klatti Já, og engifer rótardrykkur, svona, ingifærulega. en drekkur þú rútbýr? Rótbýr. Já. Nei, ég veit ekki hvað það er. Það er svona áfengi eiginlega, það er stundum áfengislaust samt og svona kolsýra, svona kolsýrðu bjór eiginlega. Já. Bara það er stundum og mjög oft áfengislaust. Já, þetta er mjög frækt í Bandaríkjunum. Já. Þú er svona root beer, hindagæ. Já, ég fekk mér samt jólafríðinu svona jólaöl sem að vara með eitthvað 10% áfengis. Hvað, 10%? Já, ég sendi ykkur vídeo, maður ekki. Það er svona mikið nefnilega. Já, maður sé ekki eftir þessu vídeo. Já, menn 15% er cocktail, veist það. Já, ok, þetta var eitthvað 5% ádrykknum var áfengi. Ok, Það var alltaf að finna spritt bara eða þessu. hvernig veistu hvernig spritt bræðast það? Þetta er, þegar við vorum að taka upp skjáin, það var eitthvað skets eitthvað sem ég var alveg eitthvað mann sem eitthvað að sína á maður eitthvað að spritta eitthvað augun og munnin og ég setti voru smá í munnin, þetta var alveg óvart. Og ég man ennþann í dag hvernig þetta bragðast. Og ég bara með þetta, ég með þetta bragð, bara festa bragðinni, ég man bara hvernig það bragðast, sko. Þannig að bara alveg nákvæmlega, þannig að þess vegna veit ég hvernig spritt bragðast. Og það er ég alveg ekki mjög óvægt að drekka spritt. Það er ekkert alls. Við viljum minna áhörundur á bannað að drekka spritt. Það var grín hjá Arnmundi. Það er ekki heimsendur. Það var grín hjá Arnmundi. Þetta var grín hjá Arnmundi. Ég er búin að slökka mikrofónu. Þetta var grín hjá Arnmundi, ekki drekka spritt. Já, en þú veist, drekka nóg vatni. Drekka nóg vatni, já. En Úlfur sagði að við mættum hringja. Já. Þannig að ég var hringja núna eða eftir. Eigum við ekki að skella okkur í flugu? Jú, ég ætlum að og síðan að hringja hann eftir fluguna? Já, ég held að það sé góð mynd. Þá gerum við það. Við fyrir í flug og fann í fluga. Nei, hún er ekki búin. Þetta er þáttur 57. 50, já, hún er ágætt. Það er ekki flott. 59 flottar samt fyrst mér. Já. Nei, við fyrir... Og 1957 fættist Karl Larsson og Pálmi Gessa. Já. Gaman. En já, við ætlum að fara þá í flug. Eftir á 3, 2, 1 og núna. Já, kom inn. Sætljúfurinn. Hvað? Hann er í Elliborgar í jóga með Svenna og Gunnlaugi. Hann komst ekki. Hvar er hann? Með hverjum eiginlega? Með Sverri og Gunnlaugi vinum hans. Sverri? Þeir eru Elliborgar að jóga. Já, ég held að ég hafði séð þarna á Facebook að þeir var í fríi, Sverrir og Gunnlaugur báðir. Já, nei, hann svona, ég veit ekki, hann kannski fór hann bara einn í mig. Á sunnudagskvöldi? Já, hann Ég jóga svona sunnudagskvöldum. Já, hann bara svona, eitthvað breytileiki, svona, alltaf vera að breyta hlutum. Já, en Signý, hún bara, Signý, hún þurfti að fara upp á spítala, nefnilega vinur hennar, hún er nefnilega að fæða barn núna, hún komst ekki. En krakkarnir, hvar eru þeir? Nei, krakkarnir eru, Gunnar á Reykjum. Reykjum? Og með skólanum. Reykjum þetta
þessi klámskóli Ha? á Akureyri. Nei, þetta er skólabóði í hrút. Já. Nei, og og Vilhjálmur, hann bara er beikurkallinn. Og hver að passa? Nei, hann er 15, hann er nóg gamall að bara einn í eitt kvöld, sko, hann er þetta sér alveg. Já. Hvað er bróðir þinn? Ég hef ekki heyrt í honum. Já, hann bara eitthvað, hann bara búin að vera eitthvað upptekinn með vinnuna. Já. En já, nóg fjölskylduna, hvað verður þessi matinn? Já, það verður kjötbollur með sósu. Hvers konar sósu? Spergil, kaflsósu. Já. Einhver brunalegt. Það er alltaf að reka við hérna. Já. Það er ekki að hjálpa amma mín. Jú, Nei, ég skal bara ná passa í að brenna ekki. Getur brennið á ofninu og passaði. Jésús Kristur, amma. Hvað? Amma, það kveiknaði í, amma. Er ekki slökkvitæki? Nei, maður. Hæ? Þú greiði slökkvitækina, hvað geymur þau? Hann Siggi pabbiðin hefur tekið það. Ok, syngdu í slökkvilið. Já, veistu nú við. Nei, amma, hvernig mannski leikilorðið? Ég bara, það var það ekki. Ég skal syngja þá. 5, 4. Nei, ég er að syngja. Já, syngdu þá. Notaðu Face ID eða eitthvað. Face, hvað er það 12? Nei, ég ætla. Nei. Já. Syngdu. Hæ, já, það kveiknaði í hérna. Amma, hvað er heimilisfangið? Það er Brekkugata 28A. Brekkugata 28A. Stórt einbýlishús í Garðabæ. Já, nei, þið þurfa ekki að vita hvernig það lítur út. Hvað er postnúmerið? 210? 210 Garðabæ. Það er að miða í kjallaranum, býttu, ég skal ná í mig. Nei, amma, jésús. Já. Það er 210 eitthvað, ég veit ekki, 200 eitthvað, Garðabæ. Já. Jésús, amma, hvað er í gangi? Já, ég bara glemdi því, ég er með allt svona upplýsingar skrifaðar í kjallaran. Og þú hvernig kjallaran? Þú þarft líka að taka bækurnar heim. Ég er nefnilega með heilt bókasafn í kjallaranum með 5.000 bækur. Þú þarft að taka með til þig. Ok, amma, ég vil ekki að drífa okkur út, það er kveiknaði í hérna. Ég vil ekki fá þér smá hressingu. Hæ? Þú veit ekki nema að skinn og bein. Amma, hljótaður að... Já. Æ, fokkar of seint, við erum döið. En hvernig getur þú talað þegar dáin? Nei, ekki bók. Já. Þannig að þú villar ekki að reyna að fara þetta. Amma. Já. Þú átt þetta skilið. Akkur þetta taka stóru bók? Æja. Góða nótt, amma mín. Æ, fokk, slökkulega komið, nú er þetta maður. Herru, ef að hringja Júl? Já, við ætlum að hringja Júl hérna. Ég er að finna númerið. Eins og númerið hans er 19477878. Þetta er grín, ekki hringja það. Ég er að hringja núna. Ok. Halló? Hæ. Þetta er gallakaffin. Hvernig gengum að klamydíuna? Ertu ekki með klamydíu? Nei. Hæ? Ég frétti að þú voru með klamydíu. Ertu ekki með klamydíu? Harmundur. Nei, ég frétti það bara. Hver sagði þér það? Þetta var að djöf. Að djefaf? Það var frétt að Harmundur, þú ætti ekki að trista djefaf. Hversu oft það ég segi þetta? Já, ég veit ekki, þú veist. Þetta stóð alltaf að djöf. Þannig, hvað, það heyrir sig ekkert í henni. Hvað fylgst þér það? Og fréttum þig að djöf?
Mér alveg sama. Já. Úlfur ekki neina stuði í dag, Nei, hann ekki neina að segja það. Hann alveg sama. Hann bara til frétta. Úlfur, farðu í stuð. Nei, ég veikur. Nei, já. En þarna, viltu segja hvað var hlustendur? Viltu segja hvað var hlustendur? Heima í stofu að hlusta á þennan þátt. Einmitt núna. Ég segja eitthvað við þau. Já, þú veist, ef þú vilt það. Það þarftu þig ekki. Bara haldið áfram að hlusta. Já, haldið áfram að hlusta, þetta verður betra, sko. Þetta verður betra. Þetta verður alltaf betra. Þetta fer ekki neitt nema upp. Nei, þetta er sko niður og afturbak. Þetta er ekki upp áfram. Þetta er niður og aftur. Nei, alveg ekki segja það, þá verður ekki hlusta. Ég getur ekki bara skellt á Úlf. Já, takk fyrir þetta. Eitthvað lokaorð? Nei. Ok. Djöðlar hann leiðilegur. Jesús, ég veit hann veikur, hann getur henni gas fyrir. Sko, þið hafa fyrir svona þátt og þið halda hann sig eitthvað skemmtilegur. En þú veist, við þekkjum hann í alveg, hann er ekkert skemmtilegur. Hann bara alltaf þegar hún ekki að taka upp, er hann bara pyrraður og leiðilegur, sko. Alltaf, við ætlum að sniðganga Úlf. Ég er ekki skemmtilegur, sko. Hann er bara skemmtilegur bara þegar hann að taka upp. Bara leiðu það að byrja að taka upp, þá fer hann allt í hennu að byrja hann að leika á típi. Hann er glimt að leika, þannig að þið viti núna hann er sko kanselaður Úlf. Hann er kanselaður núna. Hann er búin að vera kanselaður, sko. Hann er búin að vera kanselaður, hann er hættur. Þetta er bara við tveir eftir í þarna. Já. Skautahöllin í Laugardal. Hvað finnst þér um það? Já. Búin bara alveg frekar fín, sko. Sko, það var 3 skautahallir. 3 stóra skautahallir, veist. Það? Það er skautahöllin líka í Egilshöll og Akureyri. Já, þetta er. Já, ég skil Akureyri Egilshöll. Er það? Ég veit það sem er svona. Ég var að hugsa um Egilshöll í gær. Bara hvað er skrítið? Er þetta ekki bara fótboltavöll? Nei. Sko, ég held að hugsa um Egilshöll. Hvað er skrítin staður? Þetta er bíó, þetta er keila. Þetta er bar, pizzastaður og íþróttamiðstöð. En ekki sundlaug. Já. Og þú ekki sundlaug í Egilshöll. Já, það er góð. Það er eftir að koma sundlaug, sko. Ég finnst það, já. Já, ok, er þetta ekki rétt hjá Grafarvogsvegi? Heyrðu, Ég held ekki, nei, Grafarvogsvegur svona. Já. Getur rosalega náða, sko. En það er bara flugferðum aflýst. Já, flugferðum ég sá þetta. Systir mín, hún fór nefnilega heim sko bara seinustu nótt. Þannig að hún er rétt svo slapp. Hún býr nefnilega ekki á Íslandi. Það er ekki bara að loka bara öllum vinnustöðum og vonandi þarf að loka skólum. Já, það er gaman. Loka skólum. Þannig ég ætla að senda Lilju Alfreðsdóttur bréf að segja að mikið af börnum hafi fokið í óverinu og það sé bara sniðugt að loka þeim í svona 2 mánuði til það kemur vor bara til öryggis. Bara loka þeim það til júlí. Já, ég held að þá bara, já, ég held að það sé góða mynd. Að loka skólum í eitthvað tíma. Já. Það er bara fólkum með, sko. Og síðan bara kannski síðan bara til öryggis vonandi verður ekki of kalt nefnilega í þegar sumarfríið er búið þannig að við ekki bara loka þeim eftir sumar líka. Já. En ertu búin að heyra aðfundu fór Stýrlands vill gera heimanám ólöglegt. Já, ég hef búin að segja það. Það er bara Það er æðislegt. Já. Frábær kallinn, hann á líka mjög flottan. Við búum svolítið alltaf ekki í Írlandi. Við búum svolítið ekki í Írlandi. Nei, en kannski þetta var bara Írland og Ísland, þetta er bara einn stafur á milli. Ég hef alltaf verið svo hrifin af Írland. Sko, R og S, þetta er bara við hlýni okkur í stafurunni. Hefur þú farið til Írland? Nei, mér langar ekki að fara. Sko, ég hef farið til Írland. Ég var alltaf árið 2019. Milliðan þarna í 2 klukkutíma á flugvelli. Og þetta er samt rosalega skemmtilegt. Já, ég trúi því. Þetta var skemmtilega flugvellur. Alls konar snögg í þessar fríöfn. Ég hef bara verið í þessar fríöfn. Eina sem hefur verið í Írlandi. Og þessi ferð var samt með skemmtilega. Það sé hvað mér langar að gera nefnilega. Mér langar að fara til Wales. Já. Ég held að sé eitthvað við Wales sem ég elska. Ég var að tala um daginn, en ég held bara að það hefur aldrei verið svona morð í Wales. Já. Bara þetta er svo rólegt. Ég held að bara allir séu bara eitthvað. Við stærsti glæpir sem frá hann er bara eitthvað. Ég bara einhver sko þýst
eitthvað glemt að drekka te sitt eða eitthvað, sko. Já, það er ekki lög eftir þegar þú drekka te klukkan 3:03 á sundum. Bara, ég held að það sé bara mjög afslappað að vera hann. Ég held að það sé mjög gaman að vera hann. Mér langar að búa í Cardiff. Já. Ég ætla að það, en já, og hvað, Skotland líka ekki England. Nei. En Skotland væri, Já. ekki? Jú. Það er þessi nýju fyrir mikið svona ofbeldi og hvað. Nei, ekki rosalega. Já, það er eitthvað svona, þetta er kannski alveg brálið samt. Það er samt alveg flottur staðir og rosalega náttúrulega þarna. Það er ekki afmyndu. Hæ? Ég er rosalega náttúrulega í Skotlandi. Já, ég held það, sko. Norður Írland, það er daldið síst. Ekki öruggasti staðurinn, en samt. Hvað er það að horfa á? Þetta er eitthvað... Var Jonathan Banks að Nei, gera jóga? Chevy Chase er eitthvað í jóga. Hann er í jóga. Segðu, hann er í jóga. Segðu, Chevy Chase er eitthvað í jóga. Þetta er bara fætirna á Chevy Chase. Já. Sendi Úlfur þetta. Já. Úlfur elskar örugglega fætirna á Chevy Chase. Já. Þetta er rosalegt. Hann er eitthvað í jóga. Hann er ekki að jóga, kallinn. Já, ég svona. Chevy Chase úr Community. Já. Við horfum á Community fjármálalæsi, seinasta tímanum okkar að fjármálalæsi. Já. Það var gaman. Já. Ég skil ekki hvernig maður ekki að þetta Community. Það er eina sem að gera bara, þetta er bara áhugamál um alls þetta. Það hvar, hrauna yfir Community? Já. Ertu maður að setja TikTok sem ekki hana? Nei. Já, þetta er eitthvað TikTok. Hann er alltaf að setja eitthvað TikTok. Ég ætla að spila þetta. Það er ekki svona eitthvað I do not care about community eitthvað. Þegar við fyrir með aðganginn hans. Ef þú vil vita hvað hann heitir, hann er Nei. Hei, við viljum að sleppa þessi. Nei, hann vill að fólk að vita. Ó, sagði hann það? Nafnið hans er þetta. Hann heitir eftir nafninu sínu. Hann ég held að frá þessu frekar sama. Hann heitir Nei, Armundur ekki segja það samt. Hæ? Já, Armundur. Hann var að taka, hann er alltaf að auðvitað á Twitter og eitthvað. Já, Armundur, þetta er ekki Twitter. En alltaf, hann var að setja undan vídeo. Og við klipptum þetta út allan. Hæ? Klipptum þetta út? Það sem við erum núna að spila. Nei, klipptum þetta út með okkur að tala um hvað hann heitir. Hvað Maggi heitir? Já. Þannig áhörundu með ekki vita hvað Maggi heitir. Sko, ef að þau vilja finna það út, við erum bara hvetjuð til að kíkja á þetta sem já, við erum ekki verið að gera. En hann var eitthvað að segja eitthvað I do not like community. Og hérna er eitthvað að segja I hate community very much. Ok, en Armundur, getur þú spila þetta TikTok? Já. Peter Griffin. Já. Þetta er ekki Maggi Family Guy. Já. Það stendur hérna I do not like community. Það byrjum að sjá þetta. Sem var að segja eitthvað My thoughts on different sitcom. A 100%. 100%. Bara ekki 99%, bara 100%. Hvað Það er er bara áhugamál. Þetta er góð leikarar, góð karakter, góð grín. Já. Sko, ég veist sko þetta verður mikið verra. Sko. Það hætti Já, það er rill. Já. Einn góð þáttur, ein góð sería. Já. Og ein góð sería því þetta sé ein góð þáttur. Það þarf ekki alveg að vera 3 góðar seríur að vera, sko. 3 róndar. Já. En þetta Maggi er alltaf að tala um hvað hann hatar mikið Family Guy. En ég Já. var að fara í svona test með honum og spila eitthvað random þátt og sjá hversu langa tíma það tækir fyrir að hlæja. Og það var bara eitthvað 1 mínúta og 2 sekundur. Ég prófaði nokkra þætti og hann bara fór alltaf strax að hlæja. Ég skil ekki hvað hann aðra. Sko, þú ættir frekar að gera. Þannig, þú kemur nokkur handrit. Já. Og tekur nokkra sketsa úr einhverjum þáttum sem hún myndi skoður. Já. Sem hann hefur kannski ekki séð.
nokkur community, nokkur family líka. Og kannski einhver úr síst hvað þetta fyrst að góður sem hann hefur ekki séð alveg. Hvað þetta sem voru góður? Já. Hann elskar það Simpsons líka. Já, kannski eitthvað að taka úr Simpsons og segja, og maður ekki að segja hvað hann finnst fyndi og hvað hann finnst ekki. Og þú þarf að skráða niður. Ég var svona vikuna, ég ekki mikill aðdáandi af The Simpsons. Nei, ég er bara frekar sammála. Þetta ekki með fyndið, sko. Ég er líka mjög mikið að reyna að vera eitthvað síst og það var þetta eina mím með Homer eitthvað að fara inn í runna. Þeir eru mjög búin að reyna að gera það aftur. Sko líka, þetta er bara ekkit, þetta er ekki það fyndið heldur. Já. Maður horfir á þetta og maður er ekkit að hlæja sem er bara svona. Maður er meira hugsa bara svona, já, þetta er satt. Já, ég skil ekki alveg hvernig það var að reyna að vera fyndir, sko. Skil ekki, þú veist, þeir eru núna seríu 34. Já, það er bara svo ofmælt, ég skil ekki. Hver er að horfa á Simpsons en þá? Ég bara skil ekki, sko. Seríu 34, algjört kjátt það, sko. Þetta er algjörlega fála, sko. Það er alltaf mjög mikið af fólki núna fyrir að hætta að lesa þess að þið. Nei, við bara, þú veist, ykkur finnst community vond, eða Simpsons gott. Þá bara hlustu þið, við skulum hætta að tala þetta og byrjum að tala eitthvað sem allir eru sammála. Já. Hvað var það? Hvað er besta stýrikerfi fyrir tölvur? Það stýrikerfi. Stýrikerfi. Mac OS og Windows, Linux. Ég er sko. Þú ert Apple-gus, ekki? Já. Mér finnst Windows með mjög gott. Já, ég veit. Mér finnst sko á símum, þá er það örugglega iOS, eða síst Apple, iPhone. Þeir eru með langbæsta símastýrikerfi, myndi ég segja. En á tölvum, þá myndi ég þurfa að segja Windows, held ég. Apple gerir góða síma, Microsoft gerir góða tölvur. Ég búin að vera í samskiptum við hackara. Já, þessi. Hver er það? Siggi hackari? Nei, þetta er sko, það eru tveir hackara. Einn er frá Gambíu og annar þeirra sko er frá. Já, þetta er þarna á þessum gerðaðgangi á Twitter. Það er svo cosplayer sem einhver gamall kall. Já. Og aðgangan heitir Pétur Sigmundsson. Þannig að followið Pétur Sigmundsson. Já. Og síðan eitthvað annar hérna frá eitthvað Ghana líka. Þetta er alveg bara mjög áhugaverð spjallið sko. Bara þau eru eitthvað að segja eitthvað, þetta er bara rosalega. Þannig að ef það landi í hakkar, þá þurfa að spjalla þetta fólk sko. Þú þessi að reyna að hakka ykkur, þá er þetta alltaf áhugaverð. Munið það. Þannig að það er skilabóð dagsins í dag. Eða það ekkert alltaf spilað. Já, mér langar mjög mikið ef ég fæ einhvern veginn hakkar og þau reyna alltaf fyrst að tala við mann. Mér langar einhvern tíma bara að segja, send mér bara vírusinn. Mér langar að sjá, munið þið bara senda mér link bara strax. Ég spyr bara að senda mér bara vírusinn. Ég held að myndi að hætta spila við sko. Ég segi eitthvað, no, what are you talking about, eitthvað. Og þegar ég sé eitt, það sem maður gerði bara að ég send me the virus link alveg eftir eitt og hann bara sendi það. Já, þetta er að hóra tæmning sko. En Arnaldur, ef að þú þyrstir að græða pening á ólöglegan hátt, hvað ólöglega hátt myndir velja til að græða pening? Sko, ég myndi vera aðstoðarmaður Jeremy Renner. Það er ólöglegt? Nei. Hvað? Nei, þú ert að velja ólöglega leið. Já. Þá myndi ég hvað, er ekki snett að setja svona kvikmyndir á netið? Jú, þú getur gert það. Þannig ég get farin á Free Movies, sko. Downloada ykkur mynd og sagt, þetta var svona leigan. Þið getur séð þessa mynd fyrir ákveð mikið. Veist, mikið fólki veit ekki að það sé þessa mynd annars þar, Ég myndi byrja með ólöglega svona bíóhús, kannski. Já. Sýna svona kvikmyndir ólöglega.
Hvað svona, er það klámyndir? Nei, Hvað er það? bara freemovies.com eða eitthvað þannig. Já, það er líka góð, sko. Bara síst. Bara sína þær, láta eins og eitthvað löglegt bíó. Já, það er góð, sko. Eða bara segja eitthvað. Ég er alltaf að fóra svona. En áður en að við höldum áfram þá ætlum við að minna á ekki gera þetta. Þetta er alltaf ólöglegt og þetta er bara að við erum bara að spekulera. Þetta er grín, hlaðvarp. Fyrir það sem hafa ekki fattað ennþá. Já. Ég er alltaf að fá svona eitthvað svona Simpsons, eitthvað húspregnant. Hvað myndi þú segja? Þetta er frá einhverju IQ boost. Hver myndi þú segja að vera ólegt? Báðar það ekki. Þessi hann er samt svona. Hún er að drekka vín og eitthvað. Hún getur samt verið ólétt. Já, ég veit ekki. Síðan eitthvað Who has a boyfriend? Who has a boyfriend? Hún er með mynd af. Hún er að teikna. Hún er með myndi, hún er með einhverja mynd á símanum sínum, sko. Þetta er eitthvað mjög skrítið. Já, hún er með mynd af honum. Þetta er eitthvað framhjaldan, sko. Who is the criminal? Já, eitthvað mynd af þeim í sturtu. Er Simpsons bara að teikna það? Þetta er rosalega eitthvað skrítið. Who is planning abortion? Það er bara dark dama, sko. Hver er að gera þetta bara? Which family is poor? Já, hann er í símanum. Þannig ég myndi halda að þau séu fátæk. Að þau líka bara pizzu, ekki köku. Who is married? Hvað hálfleitur er búið til? Who is his wife? Hvað er þetta? Who is planning abortion? Hvað er þetta líka? Who is this smuggler? Er það bara úr einhvern þáttum? Ég skildi ekki. Þetta er skrítnast sem ég hef séð. Já. Instagram auglýsingar eru skrítnar, sko. Ég er ekki bara að fara neitt. Ég nota Instagram alveg ágætlega mikið. Ná, ég nota venjulega mikið að myndi segja. En ég valdi ekki svona. Ég veit að fengið minn hluta af síst áhugaverðum auglýsingum. Já. Einhver kona eitthvað svona, eða bara einhver kona eitthvað, þú veist, I did not murder 25 people on the 26th of January 2007. Really, can you prove it? Yes, I have over 5 million power in the Rise of Kingdoms, eða eitthvað þannig. Ok, ég ætla að fara á eitthvað TikTok aðgang frægan og ég ætla að spila svona 3 vídeó og segja hvað yngur er. Nýr leiður. Ok, þannig að Ok, byrja, Armundur. Ég ætla bara að finna eitthvað random. Armundur, gera eitthvað stef. Við þurfum að ramma þetta. Alltaf gaman að segja ramma þetta. Ó, nei, Aski, nei, stopp. Þetta er TikTok stund. Já, velkomin í þennan dagslega. Ég er búin að finna aðgang, spila 3 myndband og þetta er eitthvað svona lög. Hugsa bara hvað aðgangur þetta er. Þannig ég ætla að spila eitthvað random. Spila í mikrofónin. Já, það spila eitthvað. Þetta er það fyrsta. Hei, spila hérna. Og ég ætla að spila næsta. Og Sjálf spil. Já, þau hérna þetta. Síðan eitthvað eitt hefur bótt. Armundur. Já. Er þetta þú? Ég? Já. Aðgangurinn minn. Ákveðum til að setja þetta. Nei, ég fá. Er þú nokkuð eitthvað duett á svona myndbönd? Segja eitthvað skrítið. Já, ég er svona ekki eftir. Nei, þetta er ekki þú þá. Hvað? Lil Curly. Nei, og ég ætla að spila eitthvað annað sem að gefur kannski aðeins meiri vísbendingu. Ok. Eitthvað svona aðeins svona auglýsara. Ok, hérna. Er þetta Arnaldo Mangini? Nei. Er þetta Mummi Slummi? Þetta er Mummi Slummi 69. I am so crazy. Svona korsbrost.
Jæja, það var aðgangur nummer 2. Fyrir þetta fekk ég 2 stig. Já. En já, 2 stig og þarna, Armundur, þú ert að finna aðgang nummer 2. Já, en sko... Það var sko, þetta virkar svona. Maður byrjar að spila 3 myndbönd og ég hef 2 gisk. Ef ég nægi þessu á þessum 2 giskum, það verður 3 stig. Síðan 1 myndbönd viðbót, þá hef ég 2 gisk. Ég fæ 2 stig ef ég næði því. 1 myndi viðbót og þá fæ ég 2 gisk líka og ég næði því, þá fæ ég 1 stig. Og þarna, og síðan ef þetta eitthvað meira, þá fæ ég engin stig. Og þú ert að gera 2 aðganga, síðan ger ég 2. Ok, sko þetta svona, ok, já, ég ætla að spila þetta bara, ok. Ok, þetta fyrsta. Ungmennin á djamminu áttu þó ekkert í krakkana sem fjölmenntu í kringluna á öskudaginn. Ok, þetta fyrsta. Ok, var þetta stöð 2? Nei, ok. Þau eru svona hverju að tala, ekki? Já. Þú veist, þessi gæi hann, þessi manneska, mjög oft svona að tala. Er þetta... Þú myndir alltaf að fatta það sagt þegar ég mun sína eitthvað. Er þetta naked woman? Já, Okay. naked female. Naked female, ekki. Nei, hann er bannar. En bannar? Já, hann er bannar við það. Hann var eitthvað að livestreama eitthvað. En já. Er það 2 bot, byrja? Þetta var öðru, sko. Það er þetta sínum mitt. Ha, getur þú spilað aftur? Herðu, ég skeit síðast á stultunum. Ha? Ytti? Nei, ég er fyrir svona, ég ætla að spila eitthvað eða hana. Nei, ok, þetta er kannski, þetta er bara eitthvað lag, ég ætla að spila eitthvað. Ég ætla þess að tjóki. Nei, en það ekki. Við erum sammála. Maggi Mix. Nei, þetta er hann Gústi B. Gústi B? Sjálf. Ok. Og ég ætla að spila... Ok, nýja reglur, 1 myndband, 1 gisk og bara 1 myndband 3 stig, 2 myndband 2 Ég ætla stig. að spila hérna besta myndbandi. Örn Örnarsson. Þið gerir nefnilega svona collab. En já, það kom að mér, ég fekk 2 stig. 2 stig, ok, já. Þannig að við 2 skulum stig og ég ætla að heyra þetta. deila þarna nokkur TikTok hjá aðgangi. Og þú mátt ekki bara finna eitthvað sem er eitthvað svona mjög óframanski sem er eitthvað Nei, men þú verður að vita hver hann er. Allavega. Mér leiðum svo að þetta verður eitthvað svona tvítugur ljósari Íslendingur eins og allir TikTokarar á Íslandi. Ok, það er eina. Ok. Nei, ekki, þetta er langt, en þetta er bara tónlist. 3, 2, 1, go! Nei! 3, 2, 1, go! Hvað eru margis? Ha, Hvað eru margis? það er svona 2 gisk per myndband. Þetta er allir bara sem eitt mér. Þetta er 1 myndband bæði núna sem ég spila. 3, 2, 1, byrja! Er þetta 14? Það er ekki fjarki, nei. Orkiska. Það getur verið 14. Ef við veitum hvað 14 eru, Það er mjög vandarlegum. þá er þið í góðum málum. Þið eru góðum en vita ekki hvað 14 er. Þið er gott að vita ekki hvað það er. Ok, hérna. Ég held að Hvað er þetta? Það er í óperu. Hvað meður óperu? Gerist þegar pizza snerta stjórnum? Hvað, er þetta Dominos? Þetta er Dominos! Já. 2 stig. Þið gerir alltaf svona skrítið myndband, sko. Ok, Hvað er það? þá er það númer 2. Og númer 2, og ég þarf að hugsa aðgang hérna. Já. En það eru margir hálfleitar á Ég þarf náttúrulega... Dominos. Ég get ekki alveg að hugsa hérna, sko. Nei. Bíddu, númer
Ok. Ertu komið með eitthvað? Vilt þú vinna gjöf frá Kringlunni? Leif mér að kynna það fyrir kátt. Á hverjum degi? Nei, ok, ég ætla að spila næsta myndband. Ég held þú veit hvað þetta er. Þetta var Kringlan. Já. Ég ætla að spila annan myndband en já. Hvað aðgangar þú að followa? Hvað ertu að kíkja núna? Já, ég ætla að finna ykkur aðganga og ég fór inn á það sem þú ert að followa. Já, sko Hvað ertu að horfa á? Ég er að followa mjög mikið óvart. Hver er Monkey Man 317? Ég veit það ekki. Hver er Prince Poo. Sko, það kemur mjög oft eitthvað TikTok bara followar aðganga fyrir mig sjálfkrá. Ég er ekkert að followa svona mikið af fólki. Ég veit ekki hvað helmingur fólki er, sko. Bara TikTok er að followa sjálfkrá fyrir mig. Ég skil þetta ekki. Þetta er út í hött, sko. Ég veit bara ekkert þetta, sko. Já. Já, ég skil að þú hausa, sko. Ég er heldur ekkert að followa þetta, sko. Ok, ég veit hvað ég ætla að gera hérna. Ég veit ekki með það. Sem lendir heimilisofbeldi hringir á lögregluna oftast farið með hana í fangelsi fyrir að vera þá með kannski neyslu skamt á sér og ég fór svona að pæla í þessu hvernig þetta kemur inn í frumvarpið og breytingarnar og allt þetta. Já, þetta er þessi tengsl sem þú ert að pæla í. Já. Svona milli, sko, já. Eigin kona. Fuck. 5 stig. Hún er Armundur, til það mikið. Þú vannst TikTok stundina í dag. Já, nýr dagsólur. Það stafar 5-2 fyrir Armundi. Já, ég held að við þurfum að fara í flug Þannig að Armundur, þú færð stíð í dag. Við þurfum að fara í flug nummer 2. Fluga nummer 2 sem byrja eftir og 3, 2 og 1 og núna. Já, góðan daginn. Já, og sæl. Þið eru hérna komin til að þið ætla að selja húsið ykkar. Nei, ég er reyn. Hver er þetta þá? Þetta er líkið á móðum minni, hún dó daginn, ég alltaf glemt að taka upp á sjúkrahús, ég ætla bara að nýta ferðana hún, en ég ætla að koma hérna við að leina bara. Já, þannig að þetta lemur náðskjöðlinn. Já. Svona. Þetta er nú ekkert smá, hérna sem þú hefur, þetta er aldeilis slótið. Já, þetta er alveg, fyrir þetta ekki alveg, hvað er að tala um? 80 milljónar? 80 milljónir maður, þetta er meira það, kannski 100, 110? 110, getur við farið upp í 130 eða? Nei, já, þýst. Sko, já, þetta er nú bara aldrei slót, góðum stað, miðbær Hafnarfjarðar hérna. Já. Rúmgott, mjög bjart, segi ég. Já, það er svipart, sko. Þannig að það vantar bara nokkuð hluti. Ég er búin að búa hérna í 20 ár, það var aldrei vant neitt, sko. Nei, ekki svona, ekki fólkstali hluti, ekkert eins og stendur þetta þitt. Nei, ég bara hef glemt því. Þú glemtir því, hvað er það? Já. Það heima hjá þig bara. Glemtur þið heima hjá þig bara? Nei, ég bara glemt að skrifa það nær. Já, ég held að getur verið að retta því. Það getur verið erfitt, við skulum það bara verið það. Já, hérna Hafnargata 27B. Já. Hvað er þetta? Stendur. Já, ég ætla að fá hérna slá aðeins inn hérna aðtrunum minna. Já, er ég alltaf lagið það? Nei, hérna. Ok, þannig að það er ekkert skráð póstnúmer en það er allt í lagi, það er bara, það er einhver villa. Ég hef bara glemt því. Já, þetta er hérna myndinni, það er flott raðhús, steinað, 4 hæðum með risi og
stórum kvistum, bættir við Já. alveg Það- dalt það nýlega. passar. Hérna þessari mynd, en ég er hérna já.is og hérna samkvæmt þessu þá er þetta er Sundhöll Hafnarfjarðar. Já, Þetta sé B. það er svolítið fyndið að segja, sko, það er bara hefur alltaf glimt að setja, heimilisfang, þannig að sögðu okkur bara að nota eitthvað reyndum heimilisfang, þannig að fasteignarsalinn. Þannig að þetta hús hefur ekkert heimilisfang. Nei, það bara, en ég held að það skiptir ekki Þannig miklu máli. að þú myndir að tala þjóðskrá það. Já, ég ber ekki á bráð, sko, Jú, þú myndir að tala þjóðskrá og mannvirkjastofnun. ég byrði þetta hús frá grunni, en, Ha? já, Hvenær byggður þetta? það var, ég er búin að búið inn í 20 ár, ég byggt þetta Þannig að í kringum 2000. 2001, 2001. Ég klárði þetta flutti inn, 2003 held ég. Þetta hérna stendur að sé byggt 1941. Já, er það ekki bara að tala um Sundhöllina? Nei. Nei, já, þetta sko, Ok. það var húsið það sem ég reif og byggði þetta hús. Með þá leibi, býst ég við. Nei, ég glimti því, ég held bara engin. Ég er búin að kaupa húsið, þannig að þá má ég rífa það, ef ég á húsið, þá má ég rífa það, ekki? Ok, við skulum aðeins Ok, nei, við skulum þá fara í fermetratal. Já. 672 fermetrar. Já, það passar ekki satt. Er það Er það sem að það er ekki sko 600 fermetra? Já. Ertu brjálaður? Já, það hlýtur bara að passa, ekki? Nei, það passar ekki neitt. Nú, Þetta er, ertu viss? já, þetta er rosalega, 600 fermetra, ok. Já. Ok, hérna stendur. Ok, mangar veit. Hérna stendur líka. Ha? Hvað? Já. Hvað? Ok, á þessu korti, Já. þá er... Ha? Þetta er hérna... Á þessu korti, sem sýnir staðsetningun á þessu, þetta er að setja í Hrútafirði. Sko, ég tók 20 milljónar lán árið 1999 til að byggja hús í Hrútafirði, færa það hingað, rífa húsið, byggja afturhús, afskrifa tennisölu og núna er að selja það. Ok, mér langar að þú, allir mannvirkjastofnunar, húsa og mannvirkjastofnunar Íslands, Já. og spyrðu þau út í þetta, hvort það... Já. Já. En ég á það stofn. Já, Ég allt í stofna. lagi. Þetta er þetta alltaf læg, sko. Afsakið Það þetta. er svona miskið. Já. Þannig að við seljum þetta á 110, 115 Nei, milljónir. ég á fyrirtæki, þannig ég má ráða hversu mikið. Ha? Já, ég myndi, Hvað ég var að er segja 900 milljónar. þetta? Málega þetta. Ég held að. Já, gætlega. Já. Ég svo væri ég að setja upp auglýsingu fljótlega og við sendum ljósmyndar til þín. Hvað segir morgundaginn klukkan 1? Nei, ég vil ekki taka myndir her. Allt í Það er lagi. svo mikið að fíknum inni mér. Ekki að lögga mér að segja þetta hana. Get ekki bara sagt eitthvað að... Jú, við setjum bara einhverja stokkmyndir. Já, þið fann bara eitthvað, Jæja. Já. Bara ferð þú bara eigðu góðan dag. Já, sömuleiðis. Já, Fanny. er þessi þáttur hann er búin að líða mjög hratt. Mér finnst það eða ekki. Aha. Veistu þetta búið að langa þáttur eitthvað? Ég veit ekki. Já, En ég veit ekki þetta er góð þáttur samt alveg. Ég er bara ég er náttúrulega þreyttur. já. Harkan 6. Ha? Harkan 6. Hvað fannst þér þetta orðað til ekki? Harkan 6. Hvað er það? Þetta er eitthvað svona Harkan 6, þetta er eitthvað orðað til ekki. Enska eða íslenska? Þetta er bara íslensk. Harkan.
6. Hvað harkan en Harka, þetta er bara þetta harkan 6. eins og það harka af sér, því sannig harka. Ég veist. Svo svona, hvað eiga mann orðan harkan 6? Harkan 6. Skemmtilegsins orð. Hvaðan kemur harkan 6? Harkan 6. Bland harkan 6. Harkan 6 í MHL. Harkan 6 kemur símnotkun. Háa harkan 6 Halldór Jónsson blogg.is. Og 2001 eitthvað að nota blogg í dag. Ég veit ekki, bara Ég ætla að finna nýjastu blogg síðan en á blogg.is. Lesa hana. Blogg.is samt það til? Já, hún var birt í gær, 1523. Já, hvað var það? Og höfundur engin annar en Trausti Jónsson. Já, Trausti, það ekki maður sem gerir stærðfræðmyndbundinu það? Nei, held Þetta er ekki Trausti líka. ekki það. Trausti Eiríks, já. En þessi pissur þetta. Trausti Eiríks, maður, hann mistari. Já. Ég elskar Trausti Eiríks, er það ekki? Ég elskar Trausti Eiríks. Jú. En þetta heitir fyrstu 20 dagar í janúarmánaðar. Og fyrsta setningin fyrstu 20 dagar í janúarmánaðar hafa verið kaldir. Mér langar alltaf að byrja blogg, ég veit ekki, bara svona. Já, hvað vandur að skrifa? Bara svona, ég held ég myndi skrifa Myndir að blogga til þess að finna sannleikin í guðmyndamálinu? Hei, mér svona því tala því bara almenningssamgöngur eitthvað. Nei, ég myndi svona að byrja ekki svona veikulegt blogg sem var bara svona smá þýst. Fuck, hvað ég hata bíla maður. Bílar, hæðileg. Já. Új, bílar. Bílar. Já. Bílar. Já. En já, annar myndur, gert þú ímyndað þér að þú myndir byrja með blogg? Ekki, þú veist, ekki á blogg.is. Ekki blogg.is, hvað þá? Já, myndi maður ekki frekar bara setja á Facebook. Það maður ekki fólk sem blogga bara á Facebook. Já, ég veit að frændi minn gerir það mikið. Hann er... Ég get séð það fyrir mér eitthvað, við erum eitthvað svona langar bloggfæslu svona á Facebook. Ég veit enda að frændi minn, hann talar svona daldið mikið. Bara eitthvað svona ég maður þegar ég var lítill pjakkur, ég lærði að synda bringusund og alls konar hann er eitthvað, ég veit ekki hvað hann er. Ég fyrir nú ekkert rosalóft en Facebook. Ég fór endar inn á Facebook í gær út af því að ég sá hann sófa í Bíóparadís. Já. Það er flottur sófi með svona sófi með svona eiginlega sófi með plastsófi. Það er flottur, svona blár í endurinn þarna. Og ég var að hugsa, mig langar í hennar sófa. Og ég var að hugsa, hvað er ef hann væri nóg úti, gæti ég það sannfært með minni pappa að kaupa hennar sófa og hafa hann uppi. Ekki á mér, það er Bara kaupa hann á Bíóparadís. Nei, bara knoll eða hvað búið sem sér þetta í. Já. Ég fór hann á Facebook, ég fór á hann hóp sem heitir Postmodern Society, fyrst þetta var þýst Postmodern hópur, Postmodern hópur með ég. Og ég spyr, hei, veit einhver hvað þessi sófi heitir? Ég man ekki, hann var ekki droslega stór, ég reyndi að skissa hann svona, síðan fólk hann leit út, hann var blár úr plasti, og síðan var þetta bara eitt. Já. Það var einhverjum... Þú ert bara að fara aftur Bíóparadís. Þú ert bara að fara hverjasköldan bara og sagt, má ég hans koma inn? Má ég taka upp eina myndina? Taka mynd af sófanum og bara spyr, setur hann á allar Facebook-grúpur í heiminum og bara andur hann út svör. Já, ég vil kannski bara senda skilabóð líka, bara senda tölubóð, hei, hvað heitir þessi sófi? En af öllum líkendum var þessi sófi keyptur notur. Það er bara 10 mínútur eftir maður, Jesús. Já. Jón Leifs, tónskáld í mótbyr. Það er hérna bók sem við höfum að líka Stíðasti hlekkurinn með Fredrik T. Olsson. Já. Síðan höfum við líka Scared to Live með Stephen Booth og The Panther með Nelson DeMille. TikTok-stundin er búin. TikTok-stundin er búin. Það var Johnny Knoxville sem var að setja hvernig stóri. Síðan höfum við líka hvað gerast á Íslandi 1980, 1984 og 1908. Þú hefur talað mikið þær bækur í... Já, ég hef talað ansi mikið þær bækur. Það er út að þetta er frábæra bækur. Hefur þú lesað þær? Hef ég lesað þær? Nei. Nei.
Þetta er einhver bók sem ég geti myndi þig að lesa í 5. bekk eitthvað. Já. Men alltaf í 5. bekk þá þurftu bara að taka, eða 7. bekk kannski meira, það þurftu alltaf að hafa einhver bókasafninu og tókst bara eitthvað eins og þýst, bara eitthvað Norræn sagamál 2006. Já, það er góða bækur. Góða bækur, sko. Já. Ég las líka eins og þú sagðir eitthvað, en heyrðu þú þetta að prjóta, ég bara, ok, Já. góð bók. Já. Nú ég hrættur við svona eldhúspappírshaldara búin til á timbri. Já. Og ég ætla ekki að segja út af hverju, það er bara mjög ógeðslegt hvað einn maður gerði við. Hann gerði við. Hvað, í Norræna sagamál? Já. Já, ég man ekki það. Ég skal segja að leiðinni heim. Já. En þegar þessi þáttur er búin, ég ætla ekki að segja útjamning, þetta var mjög ógeðslegt. Og ég ætla alls ekki að segja það. Heldur að fólk með að hætta að lusna þegar hann að heyra þetta? Ég er ekki að fara að segja þetta, hann að... En ef þú myndir segja, heldur að fólk myndi að hlusta? Já, mögulega, sko. Þetta er alveg frekar ógeðslegt. En ég ætla ekki að tala það. Við höfum 7 mínútur. Við skulum nota þessar 7 mínútur vel. Ok. Ég er með einu hugmynd, sko, að þætti, auka þetta. Þannig við skulum hvernig svona þetta er með svona kommentari. Nei. Það er svona höfundarmyndar, til dæmis kvikmyndar. Já. Horfa á myndina og meðan þeir svona tala hverju Já, direktorskott svona, nei, direktorskommentari. Já. Og ég er að spáða að gera þannig með karlakon. Þannig að við erum svona að segja, við spilum hvernig þátt og við erum að tala yfir hann. Já, hérna vorum við að tala um þetta. Ég man að við tölum um þetta lengi. Gera svona kommentari. Það virkar eiginlega ekki út af þetta hlaðvarp. Já, ég veit að það er grínir. Þetta, það myndi okkur að stoppa þáttin, men ég er ekki að tala á saman tíma þáttur var í gangi. Sér, eins og nú er það bara að spila karlakon. Þannig segja Þetta er spínu svona meikar ekki sens. Núna erum við að tala um þættina meikar ekki sens. Aðeins fyrir Núna er Mattías að syngja lagið Píparinn. Já, heyrðu, Hann er hvað? ég heyrði, Mattías, að þú ert brjálaður út í það að það er að koma nýjir þættir frá þessum og gera Brickleberry og Paradise Beatty sem heitir Sarfar. Þannig var það Sarfar. Ég er alveg búin að gleyma þessu. er öruglega nú reyður. Já. Sarfar. Hvað finnst þér að þetta í dag? Ég er alveg búin að gleyma þessu. Mér líður svo, ég hef aldrei hýrt af þessu áður. Ég man ekkert eftir þessum þætti. Ég man ekkert eftir svona pípara út úr hvernig að koma, ég man ekkert eftir eitthvað Sarfar eða eitthvað svona því. Já. Hvað í fjandanum? Nei, ég er 5 mínútur eftir, þannig að við ætlum að nota þessar þínstu 5 mínútur hérna vel. Já. Áhörfundur munið að það er þetta hægt að senda okkur tölvupóst, þannig að það hafa einhverja ábendingar. Arnmundur, hefur einhvern tíma fengið tölvupóst á karlakofan@gmail.com? Ég skal bara kíka, mér minna ekki. Nei, það er alltaf svo glætt. Já, þeir með þess að gera. Við erum ekkert eitthvað að fara. Við tökum við öllum á. Jú, ég fengi ekkert að fara okkur svona skamar eitthvað. Og you have won. Nýtt ummæli frá Rekk. Ég var að fá komment á YouTube síðan okkar. Það sem USDHN 350 var ekki glána eitthvað. Hann gerði bara straight face emoji. Já, þú veist, við fengið eitthvað 7 tölvupósta, þetta er alveg bara eitthvað Google að segja bara eitthvað öryggisviðvörun eitthvað. Þannig að, nei, ég hef ekki ennþá, það er karlakofan@gmail.com. Mjög vilt muna. Og við erum einnig á Facebook og þið skrifið karlakofan og það fáið okkur. Við erum líka á Twitter og það skrifið karlakofan og þú ferðu. Við erum einnig á Instagram, þú skrifið karlakofan, farið okkur upp. Við erum líka á TikTok. Skrifa karlakon og fara ykkur upp. Við erum líka á YouTube. Skrifa karlakon og fara ykkur upp. Ég er bara spá, ég ekki bara enda þarna hér. Og við erum líka með subreddit r/karlakon sem enginn er á. En þú veist, notið það. Við erum líka með Facebook hóp sem heitir Karlakon spjallhópur sem þykir spjall af okkur. Já, myndur, eigum við þá ekki að fara að enda þáttunum bara núna. Jú, þetta var sería 4 82. Sería 4 42, það er flott tala. Og við erum Þáttur nummer 57. búin að gera 57. Næstu viku var að koma 58.
síðan 59 og síðan 60 Og var ekki þáttu 60 í beinni? Jú, já, líklega Það kemur allt í ljós Úlfur mun líka koma aftur á næsta þætti Eftir frumundarlegu sitt Vonandi Hann er búin að vera Hann hafa búin að vekla ákærur á honum Vonandi verður þetta þannig Þannig að við ætlum að kveðja Já, við ætlum að kveðja í dag Við förum í lag Eitthvað fyrir lag Eitthvað lag En Já, þá bara segjum við bless En fyrst Takk fyrir samverðina Takk fyrir saman En fyrst ætlum við aðeins að syngja lag Nei, við förum bara beint í Já, við ætlum að fara í lag Já, við ætlum ekki að vera að tegja lópa ná mikið Alright, þetta er lag Já Come on. You know what time check it out. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Check this out, check this out, check this out. Yeah. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Check this out, check this out, check this out. Yeah. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Check this out, check this out, check this out. Yeah. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Can't keep running away. Some occasions I went out like a punk in a chunk or a sucker or something to that effect. Respect I used to never get, cause all I got was upset when niggas used to be like and try to sweat a nigga like the lip. For no reason at all I can't recall cause niggas rolling C's in my face. Down the hall kicking it in the back of the school eating chicken at 3. Wondering why's everybody always picking on me. I tried to talk and tell them, chill, I did nothing to deserve this. But when it didn't work I wasn't scared, just real nervous and unprepared to deal with scrapping, no doubt. My pappy never told me how to knock a nigga out. But now in 95 I was surviving, a man on my own. Fuck around with fat lip, yes, shit get blown. I'm not trying to show no macho is shown. But when it's on, then it's on. Can't keep running away. Can't keep running away. Can't keep running away. Can't keep running away. There comes a time in every man's life when he's gotta handle shit up on his own. Can't depend on friends to help you in a squeeze, please. They got problems of their own. Therefore they count on 7 chicken shits. Don't get to heaven till they face these fears and these fears on. Just to get back up in high school, I played it cool just so some real shit won't get full blown. Being where I'm from, they let the smoke come quicker than an evil redneck can lynch a helpless color figure. And as a victim I am really low key. Still the keyhole itself got lower than me. So I stood up and let my free form free. Said I'm gonna get something before they knocking out me. I don't sweat it, I let the bullshit blow in the breeze. In other words, just a breeze, yeah. Can't keep running away. Can't keep running away. Can't keep running away. It's 1995 and now that I'm older, stress weighs on my shoulders, heavy as boulders. But I told y'all, until the day that I die, I still will be a soldier. That's all I told ya, that's all I showed ya, that's all I told ya. Calamity is ripping my sanity, can it be? That I'm a celebrity who's on the brink. Now don't be wishing of switching any positions with me. Cause when you in my position, it ain't never easy to do any type of maintaining. Cause all the gaming and playing from entertaining is hella straining to the brain. But I can't keep running, I just gotta keep keen and cunning. Can't keep running away.